bantuin bapak nih guys. Udah sini cepat. Nah, oke. Dibantuin bapak nih guys, masukin teh Rio ke dalam kulkas. Oke. Masukin guys, karena stoknya udah habis guys. Aku ini. Iyalah. Oke. Nah. Nah. Oke. Nah. Oke. Nah. Oke. Ada. Iya sini. Tuh. Ada. Ada nada. Oh. Waduh. Guys. Masih ada. Masih dong. Yang Itu masih satu lagi. Masih banyak tuh. ah. Oke. Wih, minum. Minum. Habis. Habis. Oke. Tinggal itu. Namanya apa itu namanya? Gelas. Yang jelas. Ya. Oke. Guys. Kita ganti guys. Kita masukin teh gelas guys. Oke. Wih, minum. Wih. Satu udah. Wih. Aus. Terus ayo, masih banyak. Gas lagi gas, ayo gas cepet gas. Cepet buruan. Awas ah. Tuh, Lagi tuh, masih ada. Ambil. dikit lagi. Ayo cepetan. Ada yang bisa, ayo. Buka.